Belai na naithathok hainai smaimawal TV habano kasai phaika o mangpling kaisa puskuni kami molsompara nitto bazar ganao killa RD block bai khopjak oro jagao kaisa tower swnamjak tongo o tower chai kasai naika hwnkhlaina bebak ni rok nuklaimano Omorpur area o Omorpur area bebak ni rok nuklaimano o tower chai kasai naika hwnkeno nirok naiwi naidi o mangphlino oro jaga chai naiklai hwnkhe sobimora hinui chwng jotono sai mano obobo naiklai mano chwng sobimorano chini kok bai hwnkhe chakrakma hino obo wanjui kok ro bai hwnkhe sobimara hino nirok omochoi ni naiklai mano o jaga thai wngkha Omorpur Udaipur border o thik puskuni para hi oro molsompara tongo oro kaisa tower oro ni siming kasai naikha norok bebak no nuklai mano o jaga o keba phaiwi nainai hinui chongui tongla hwnkhe phaiwi naiphaimano tophano kaisa nirok ni thani kok kwcharwi sanai oro kuchugo tower o kawani hwnkhe belai ni riski o tower o kawui nai hwnkhe belai ni riski tongo haini bangui no naiphaila hwnkhlai belai ni risk tubui ni kasani nangnai।